Masa kalian gak jatuh cinta sih ke keyboard ini guys? Ini tuh ada mechanical keyboard dari Digital Alliance. Nih, dia kayak gini penampakannya. Ini gue punya yang tipenya Mecha RS. Dan ini yang paling gue suka fitur dari keyboard ini adalah dia ini udah wireless. Jadi untuk di sekujur tubuh dari keyboard ini dia nggak ada kabelnya. Dan gue sukanya untuk switchnya di sini dia tertutupi ya. Jadi nggak telanjang gitu ya. Jadi ini bener-bener rapih dan compact. Ini dia yang layoutnya 65%. Terus juga di sini gua warnanya yang dark abyss. Jadi warnanya tuh percampuran antara navy dan hitam. Terus untuk switchnya di sini gua punya yang brown switch. Jadi dia talkie gitu suaranya. Aduh, enak banget suaranya guys. Tidak enak banget suaranya. Ini brown switch ya, suaranya seperti ini.